Lungdamna Lai Siangtho, Marku 16, 15 pan 18. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, Note leitung khempeuh ah pai unla, mi khempeuh kiangah lungdamna thu na tangko un. Thu um a, a kibaptaihte peuhmah in hotkhiatna a ngah ding uh hi. Ahi hangin a um lo peuhmah in mawhsakna a ngah ding uh hi. Thu um mite tungah hih na lamdang a piang ding hi. Amaute in keima min tawh dawite hawlkhia ding uh a, kampau a thakin a pau ding uh hi. Amaute in gulte khut tawh man ding uh a, sihtheihna gu a dawn uh hangin bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tungah a khut uh nga ding uh a, amaute a dam ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta hen.